Dear Cousins, the following video was recorded during the Peace Corps volunteer swearing-in ceremony at the U.S. Embassy in Eswatini. The 5 minutes that you will see of this event are of me giving a speech before a representative of the Prime Minister, the U.S. Ambassador, the Peace Corps Eswatini Country Director, my language teachers, friends, and a number of news reporters, both print and broadcast. The speech was to be given in Siswati. At that point, I had studied Siswati for only 3 months. I had 10 days to prepare the speech. It was a great success. Before anyone heard my speech or knew of my public speaking skill, I modestly told them, it's all I really know how to do. By which I meant, it's my best skill with which I have demonstrated success in myself and my students. Others may say I was under-promising so that I could later over-deliver. I might say I was hedging my bets, setting expectations low in order to blunt the impact of disappointment should I fail. Do not do this. I nearly sat and wondered, what if I got to express my gratitude to this distinguished assembly of Africans in their native tongue? I nearly robbed myself of this privilege by quietly understating what I knew was true. Since you could walk and talk, your gifts have been undeniable. We grinned with a generous greed when watching you, thinking we got another one. Another one that we can encourage, assist, and applaud. No use in underselling, underpromising, or hedging your bets. It's in your genes, so let it be known. When it comes to who you are and what you can do, Khuluma Kakhulu. G18. Siyathokoza kakhulu. Kutsi sijabulile kakhulu kutsi sikhona eSwatini. Peace Corps nahulumende waseSwatini usimelile kutsi sitawuvolontiya. Nyalo sikonela kutsi sitawemukela lesimemo. Kutsi sijabulile kuvolontiya phindze silungele kuvolontiya emangweni ngekutikhandla. Ngifuna kuqala nginitshele kutsi sijabulile kutsi sigcine sikhona evini lelihle laseSwatini. Labanye betfu bese balindze unyaka wonke kutfola simemo ngendzaba ye-COVID-19. Bese solo sigaze ngemehlo labovu. Bese solo sigaze ngemehlo labovu sigcine sifikile sitawusebenta. Ngiyakhumbula ngihleli ngilindze kutsi Peace Corps aqale i-service. Benginentfokoto lenkhulu kuqala lendlela lendze yekungena. Kulesikhatsi bekumatima kitsi sonkhe. Tsine labantu 7 sibe ngulabanenhlanhla kuphumelela kufika laSwatini. Emlandvweni wemndeni wakitsi kuhlukubeteka kwasehlukanisa nelive lase-Afrika iminyaka leminengi. Nginelwati loluncane ngalaphansi bakitsi. Loku kungenta ngitive ngemukelekile lapha. Bantfu labangasiko base-Afrika basho tindzaba letiningi ne-Afrika. Letinye tingemanga, letinye tinganekwane, kodvwa sibe nenhlanhla kubona nekwati liciniso ngalokushiwo nge-Afrika. Sonke siyati kutsi kutiphatsa kahle kumcoka. Kepha akusiko kona kodvwa lokudzingako kutsi sente umsebenti wetfu kahle. Sidzinga kutsi silungiselele kahle. Sitsandza kubonga bonkhe labantfu labanengi. Labanyenti manje sesilungele. Sibonga bothishela betfu ngekusifundzisa Siswati sesilungele kukhuluma nemaSwati. Sibonga ema-counterparts etfu. Sesilungele kusebenta emmangweni. Sibonga imindeni yetfu kusisita kutsi sitive siyincenye yemphilo yasemakhaya. Sisuze kakhulu ngesikhatsi nangekutikhandla welihhovisi lase-Melika laseSwatini. Nyalo sesiyowenta lesikutele. Nyalo siphile njengemaSwati. Nyalo simelele live laseMelika. Nyalo sitosebentisa lwati lwetfu lwengeta kulobuciko belive lakaNgwane. Nyalo sitawusebentisana nebangani nalesisebenta nabo kutsi sitfule tisombululo tetingcinamba emmangweni. Nyalo sitawusebentisa kakhulu buntfu. Noma mnyama kubovu noma kumnyama kubovu, noma sima sivuma noma singavumi, sitibophelele kwenta umsebenti wetfu ngekutikhandla, ngekuthula na nelutsandvo. Singu Jet.